Samoa e le atunuu pele, alafai mai lenei taeao i fanuga lelei, ina ua toe molioo mai le Atua le soifua lenei aso. Omaia, se i o tatou tapuai i le Atua. Ia alalaga i le Alii le lalolagi uma, ia outou auauna atu i le Alii ma le fiafia. Omaia outou i ona luma ma le alaga fiafia. O le tatalo mo le Agaga Paia, se o tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua lo matou Tamā Silisili Ese, e paia e paia lava lau afio. Auā o lau afio o le Atua o le alofa fua ma le alofa mutimutivale uma lava. O lou alofa tunoa lea ua afua ai ona toe tata'i mai le soifua manuia lenei taeao, ina ua e toe fanua lou atunuu mai malologa le po anapo. A ua matou o atu i ou luma le Alii e, se o matou faapaleina pea lau afio i le viiga, e sula lau afio i le loto faafetai, ina ua e toe faaopoopo lenei aso i aso lo matou ola, ae matou te mua'i valaau i lau afio e ala i lou Agaga Paia. Afio maia lau afio i tautoaluaina o le matou tapuaiga o le a faia nei, ina ia matou faia ai pea lenei tapuaiga i le faasilisiliina o lou viiga, ae tumau so matou faatauvaa. O matou tatalo, e ala lava i le suafa mamalu o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi filifilia o lenei taeao, ua maua mai lea i le faiga tuai. Samuele muamua lona mataupu e 16. Ou te faitauina le fuaiupu e 6, se i fagata i le fuaiupu e 13. Samuele muamua lona mataupu e 16. Ou te faitauina le fuaiupu e 6, se i fagata mai le fuaiupu e 13. Faafofoga maia i Afioga Paia a lo tatou Atua, ua omai i latou, ona vaai lea o ia iā Eliapu, ua fai ane, e moni lava, o lo o i luma o le Alii le a faauuina e ia. A ua fetalai mai le Alii iā Samuelu, aua e te vaai i lona tino, po o le maualuga o lona tino, auā ua ou tetee iā te ia. Auā e lē vaai le Alii e pei o le vaai o le tagata. Auā e vaai le tagata i le tino, ae vaai le Alii i le loto. Ona valaau lea o Iese iā Apinatapa, ia alu ane o ia i luma o Samuelu. A ua fai atu ia, E lei filifilia foi e le Alii lenei tagata. Ona fai atu lea o Iese, Ia alu ane o Sama. Ua fai atu ia, E lei filifilia foi e le Alii lenei tagata. Ua fai atu Iese ia o ane ona atalii e toafitu i luma o Samuelu. Ua fai atu foi Samuelu iā Iese, E le i filifilia e le Alii i latou nei. Ona fai atu lea o Samuelu iā Iese, Ua atoa mai ea taulelea? Ua fai mai o ia, Ua toe lava o le ui'i. Faauta foi, o lou leoleo ia i mamoe. Ona fai atu lea o Samuelu iā Iese, Ia ami atu iā te ia, auā tatou te lē vanavanaia le laoai seia sau o ia i inei. Ua ia ami atu iā te ia, ona sau ai lea o ia. O ia foi ua enaena mumu lona lau, ua manaia foi ona mata, ma ua aulelei lava. Ua fetalai mai le Alii, Tulai ia, ina faauu iā te ia, auā o ia lava lena. Ona tago lea o Samuelu i le fagunifo o suauu, ua faauu a'i iā te ia i luma o ona uso. Ona osofia lea o Tavita i le agaga o le Alii, na afua mai, la, mai i lea lava aso, Ona tulai lea o Samuele, ua alu i Rama. Ia faamanuia tele mai le Atua e ala i le tatou faitau, a o se faafofoga foi i upu a ana Afioga Paia, ma ia tumau atu pea ia te Ia Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua maua le matua o le lauga mai le tusi o le Feagaiga Tuai. Samuelu muamua, foi mataupu e 16. Ua ou filifilia se vaega o le fuaiupu e 11 ma se vaega o le fuaiupu e 12. Faafofoga ou te toe faitauina. Ua fai mai o ia ua toe lava o le ui'i, faauta foi, o lo o leoleo ia i mamoe. Ona fai atu lea o Samuelu ia Iese, ia aami atu ia te ia, ua fetalai mai le Alii, tulai ia i nā fāuu ia te ia. O le manatu autu o lenei lauga o lenei taeao e faapea, O ai ea o tatou tagata faatauvaa ua manatu mai ai le Alii? O ai ea o tatou tagata faatauvaa ua manatu mai ai le Alii? Who are we that God has chosen us? O le tofa faatoeaina e faagaganaina lava e le Atua tama valevale. O upu o le vaogagana faatautua e ese le mo'i ma le faamaoni. E limataitaiina ai faatinoga o le tautua i totonu o le Malo, aiga, nuu ma le Ekalesia. E asa le gasu o le vao i le taeao, ae tofu i le gataifale i le afiafi. E mumata i le afi i taimi uma. E maosiosia ma e milomilosia. O se tautua e mataala ma e le moemoenoa. E moe ae le mamoe. Auā ua mautinoa, e sau se ituaso e faaeaina ai ma tō faauaga mai ai manuia o le Atua mo sona faatauvaa. A o se tautua ua ama ma faatauvaa i faiga filifiliga a aiga i nei ona pō. Auā ua fili le tino ma le tamaoaiga. Ua silasila foi le tulaga tauoloa ma le masausau o le tomai faapoto o Salalau. Manino i i le eseese o le silasila faale-Atua ma le vaai faale-tagata. O le tagata e vaai i le tino, a o le Atua e silasila i le loto ma le agaga. Ma o le Atua foi e le ama lana silasila i le tagata e usitai ma faalogo ma ua ta'u faatauvaaina. E mafai ona vaili faapea le tala na tatou faitauina mai le tusi a Samuelu i le Feagaiga Tuai. Ua finagalo le Atua e toe saili se isi agavaa mo le taitaiina o le nuu o Isaraelu. Auā ua le usitaia e Saulo le uluai tupu le finagalo o le Atua, ua faia lava lona loto. Ua galo i le tupu e sili le usitai nai lo le gao o le mamoe poa. Ua naunau i le oa ma le taulaga ae galo ai le Atua. Lea ua fetalai le Atua iā Samuelu, E te faanoanoa ea iā Saulo seia afea? O le fesili e atagia mai ai le tatau loa ona fai se faatatau. Ua tatau loa ona lafoai ia te ia. Manino ai i le finagalo o le Atua mo le tagata le usitai ma faamaualuga. Ua leai se aoga. Ua faapei o se otaota e tatau ona lafoai. O le mafuaaga lea o le faatonu e le Atua iā Samuelu, tulai ma faatumu le fagugifo i le suauu mo le faamoemoe e faauuina ai le tupu fou. A o le finagalo o le Alii e le i nofo lelei i le manatu o le ositaulaga. A ua le manino mai le atuatuvale o Samuelu ma le fefe iā Saulo ne i lamatia lona ola. Ai ua galo ia Samuelu e leai se mea faigata i le Atua. Leai lava se isi malosi e tusa ma lana afio. Le Atua le ona mamalu ia e laei ai. Lea ua avea ai foi lona tagata faatauvaa ma tagata amanaiaina ma tagata tauoloa i totonu o Isaraelu. O ia sa tu i Matagiolo i le la va feagai ai o le nuu ma le alii. Ua le gata i le fofogaina o le finagalo o le Atua, ae ua ia faauuina le tupu e fai ma taitai le nuu i le va feagai ai ma isi Malo. A lea e agai atu Samuelu ae fefefe toeaiina o Peteleema. A fua i le popole, po o le a foi se finagalo taumolimoli mai le Atua, po o le manuia, po o le malaia. O le failoga o le maualuga o le vaai a toeaiina i le tagata o Samuelu, o le tagata paia ma le tagata ua laei mamalu o le Alii, le Atua mamalu, lea na atagia i le osiga taulaga. O le taulaga e faamamaina ai tagata e aofia ai toeaiina, faapea Iese ma ona atalii, o le a faia ai le filiga aua le faamoemoe o le Atua. Lea ua muamua mai le tama matua o Eliapo e tino lelei toe maualuga. Manatu lava Samuelu ua alagatatau mo lea tofiga. Ia ae le o le finagalo lea o le Atua, aua e le silasila le Alii i le tino, aua e le silasila le Alii i le tino, a o le loto ma le agaga. Ua faagasolosolo mai si tama, maea mai le toafitu o le fanau a Iese, ae le i tafa lava le finagalo o le Atua. Lea na ala ai ona fesili le ositaulaga pe toe i ai ea se tasi o totoe, ae tali e Iese e tusa ma upu ua fai nei mo tatou matua. Ua fai mai o ia, ua toe lava o le ui'i. Faauta foi, o le oleoleo i mamoe. Ua fai atu lea o Samuelu iā Iese, ia aami atu iā te ia, ua fetalai mai le Alii, tulai ia ina faauu iā te ia. Manino lava i upu a Iese, le faatauaa foi o lana vaai i lona atalii. Aua o le upu lea o le ui'i po o le laitiiti, e tauave ai uiga ia, o le lē taua po o le lē faitaulia, o le faatauvaa po o le lē amanaia. Ae faailoa mai foi lana galuega o fai, o se galuega e ama i le vaai a le toatele. Aua o le leoleo mamoe e eleelea ma maosiosia i le vao, e sautia ma maalili i le po, ae velasia foi ma laina i le ao. Lea ua fetalai tuusao le Atua i lana auauna, tulai ia faauu iā te ia. A o i ina na tautua ai Tavita i lona aiga. O i foi na silasila ane ai le Atua ma totofi lona faatauvaa. Lea ua fetalai tuusao le Atua i lana auauna, tulai ia ina faauu iā te ia. Le tagata faatauvaa ua afea i tofiga a le Atua, le tagata na sautia ma milosia i le vao, lea ua faaeaina e le Alii. Totofi e le Alii mai le mea sa tautua ai. Filifili e le Atua e ui se faatauvaa ma le lē amanaia i le vaai o mata. A o ai la a le fesili, o ai ea le tagata faatauvaa ua manatu mai ai le Alii? Samoa e, ma lau faafofoga i lenei taeao, o se feau foi lea o le talalelei mo oe ma a'u ma i tatou uma. O le valaau ina ia tatou toetoe manatu ane lava, po ai ea o tatou tagata faatauvaa ua manatu mai ai le Atua. O ai ea so tatou faatauvaa ua afea ai i tofiga a le Atua mo ana feau, i totonu o le tatou Malo, i galuega a le Malo, i totonu o le Ekalesia ma lana talalelei, faleoloa ma pisinisi, i totonu o itumalo ma afioaga, ae a totonu o tatou aiga. E i ai ea ni o tatou lelei ma ni o tatou agavaa ua valaauina ai taua e le Alii i so o se tofiga? E faatauvaa lava i tatou, ae ua amanaiaina e le Atua i tatou i ana tofiga mamana. E ao ai la ona tatou lagonaina le loto faafetai ma tali atu i lona valaau mai i le agaga ma le loto atoa, ma ofoina atu o tatou tagata aua le Atua ma ana feau. E le tauiloina lava le tagata ua lagona moni le faafetai ina ua valaau mai le Atua i sona faatauvaa, o le tagata lea e galue ma le punouai, e faamaoni, e onosai, e le faalogologotiga, e le musua, ma e soifua foi i ala o le Alii i le ao atoa ma le po. O i ina e valaauina ai o tatou tagata, o i ina foi e tuliloa atu ai i tatou i tofiga a le Atua ma faaeaina ai so tatou faatauvaa. E ono mea la ona tatou faapea ifo, o ai ea o tatou tagata faatauvaa ua manatu mai ai le Atua? Iesu Keriso na afio mai i le lalolagi nei i se auala maualalo ma le faatauvaa. Na le amanaiaina, na inosia, na tauemu i ai le toatele, na afasia, na oo ai foi le sasa ma le mā, ae le i foi ai lava o ia. Auā ua ofoina atoatoa mai lona soifua mo le lalolagi, auā le faaolataga. Na maliu o ia, na tanumia, ae na toe tu mai le oti ma le tuugamau. Ua afio atu nei o ia i le lagi, ma afio i le itu taumatau o le Atua le Tama, e talia ai le ituaso e toe afio mai ai le faaeaina le tagata faatuatua, ma atatai atu i le Malo o le Atua e faavavau. O lo tatou faaeaina faatasi lava lea ma Lana afio, pe afai tatou te lagonaina pea i le faatuatua ma le salamo faamaoni, ko ai ea o tatou tagata faatauvaa ua manatu mai ai le Atua. Tumau i le Atua le viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Tatou pepese i le Atua i le pese 305. Tapelaina i lau EFKS TV. Le tama e ua ou maua ai, O le aso fou lenei, O lau mea alofa lea, Ia e tausi ia lelei, Na o oe e lelei ai, Lenei aso ua aumai, Na o oe e lelei ai, Lenei aso ua aumai. Ia aunoa ma mea sese, Ua lagona lou vaivai, A o lou faaola oe, E te lagolago mai. Na o oe e lelei ai, Lenei aso ua aumai. Na o oe e lelei ai, Lenei aso ua aumai. O mea e tutupu ai, Mea lelei e fiafia ai, Atoa foi ma mea tiga, E faatau galue ai. Pule oe e lelei ai. a tatou talosaga, o le tatalo o le faafetai, faatoesega, ma momoli atu o tatou manao i luma o le Atua. Se i o tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua lo matou Tamā Silisili Ese, e paia ma mamalu lava lau afio. O le Atua o le alofa fua ma le alofa mutimutivale uma lava. O le Atua o le ola ma le malosi, ma lo matou ola faafouina. O le Atua o le poto, o lanu ma gagana. O lau afio na fuafuaina mea uma o lau fuafuaga i lou mataisau. Auā na e fetalai ona i ai lava lea. Ona e faia lea le tagata i lou faatusa mamalu, ma le faamoemoe ina ia iloa ona toe faafoi atu le viiga i lau afio. Le Alii e lo matou Tamā, ua matou faafetai i lau afio, ona o lenei aso fou, ua e faaopoopo le matou ola. Ua matou atu ai i lau afio, se i o matou vivii, ma matou faaneenei, ma sula lou agalelei ma lau tausiga lo matou ola. Auā le so matou amio ua tonu, o so matou amio ua sa'o, a ua lou alofa tunoa e tumau e oo i le faavavau. Fifai ae o matou loto i lau afio le Alii e, ona o lou alofa ma lou tapuaaoina pea le soifua ma le ola, ua afua ai ona manuia lenei atunuu o Samoa. Faafetai tele lau afio, ua aofia pea ona manuia lau taitai, o le ao mamalu o lau Malo ma lana masiofo. Manuia foi lau Kapeneta mamalu, faapea Matagaluega eseese o lou Malo. E ui lava ona lutaluta le tai, e ui foi na fefulituaai o matou tagata, ae faafetai lava i lau afio le Alii e toa ma malu ai mea uma i lou agalelei ma lou alofa ia Samoa nei. Matou viia ma faamanuina lou suafa i ou meaalofa faasoa mai, so o se ala, o le tino, o le mafaufau, o le agaga, a o taleni foi o agavaa, faapea na e faamanuia ai, mai lava i tamā ma tinā matutua, seia oo lava se pito itiiti. Faafetai foi ua e valaauina nisi o lou Malo Samoa i galuega a le Malo, o faalualoa o pisinisi, ae a galuega a lau Ekalesia faaauau. Faafetai tele le Alii e i lou agalelei, i lau tausiga ma lou alofa, i ou auauna totofi a o faapea ona talafāuto lenei lalolagi, auā lau talalelei. Le Alii e lo matou Tamā, matou te viia ma faamanuina ai pea lau afio i lou tausiga ma lou agalelei ia te i matou. Le Alii e lo matou Atua, matou faafetai i ou faamanuiaga e tele, faapea na e liligi mai ia Samoa i aso uma, o ou laufanua lanu lauava lou siosiomaga, saili ai o matou manuia lou gataifale. Faafetai tele le Alii e i lou alofa ma lou agalelei ia te i matou. Faafetai o manuia foi Matagaluega uma o so matou nei atunuu, o e o lo o galulue ma tautuaina lou Ekalesia i le nofo a Matagaluega, le nofo a Pulega, faapea ona tautuaina lau feau ma lau galuega. A o i ai foi lenei vaiaso le Alii e, e amatalia ai foi o fono faavae a lou Ekalesia. Faafetai lou taitaiina mai le soifua ma le ola o au auauna totofi, aua foi le amataina o lenei fono o lenei tausaga. Le Alii e lo matou Atua, matou te faafetai le Alii e, e ui lava o feanai nisi o lou atunuu ma faanoanoaga, e ala valaau paia o lau afio le malaga maliu ma le oti, a o lau afio o lo o faapea ona faamafanafanaina i matou i taimi uma, i taimi matou te faanoanoa ai, ma taimi matou te tigaina ai le Alii. Le Alii e lo matou Atua, mifai ae o matou loto i ou meaalofa i so o se ala, tamaoaiga i so o se ala ua e liligi mai i totonu o so matou nei atunuu. Viia ma faafoi atu ai pea le viiga i lau afio. Faafetai tele le Alii e i au Afioga Paia. O upu e tapasaina ai lo matou ola, e faatonutonu folau ai lo matou savaliga po o le faatuatua. O le sulu i o matou vae ma le malamalama i o matou ala. Faafetai tele le Alii e le mana o le Agaga Paia o le matou fesoasoani sili. A o le taimi e lutaluta ai lo matou faigamalaga, ma osofaia ai matou i peau lagavale o le ola nei, a o lou Agaga e tautoloina lo matou vaivai ma lo matou faatauvaa. E te aumaia le onosai, e te aumaia le faapalepale. Faafetai tele le mana o le Agaga Paia o le matou fesoasoani sili le Alii. Faafetai lou Alo pele o Iesu Keriso, o le na tapenaina le faaolataga mo le lalolagi atoa. O lona maliu ma lona toe tu manumalo, o matou saofaga ai i le ola e faavavau i lo matou tumau i lau afio i le faatuatua ma le talitonu moni i lau afio. Tumau la i lau afio le viiga, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Le Atua amiotonu e, o lau afio lava e tonu ma sao o faamasinoga lo matou ola. O matou tatalo i lau afio se i e alofa, faamagalo so matou atunuu nei o Samoa, i o matou sese ma o matou faaletonu, ina ua ama lo matou silasila i nisi o uso a tagata, ua matou fefulituaai, ua le maua se leleiga o matou, ina ua faaaoga lava so matou poto, so matou iloa, ae galo ai lo matou saili atu i lau afio. Le Alii e le Atua, faamama faamagalo i matou le usiusitai le faalogo, le musumusuga o lou Agaga ia te i matou i taimi uma lava, ina ua faia lava lo matou loto, o matou manatu faapito, fai lea ma ala e taotaomia ai nisi o uso a tagata. Faapalepale mai le agaga o lau afio i lou atunuu o Samoa, ma faamama i matou i le toto paia o lou Alo pele o Iesu Keriso, e mama magalo ai o matou agasala uma. Aoao mai pea lau afio lo matou ola, ina ia o matou iloa ona fulitua i le leaga, ae foi atu i lau afio i le salamo faamaoni. Le Atua faafofoga tatalo e, o lau afio lava e taula ai o matou manao i mea lelei uma. O matou o atu lenei taeao i lau afio, o matou talo e se i alofa faamanuia so matou nei atunuu o Samoa. Faamanuia e o avea ma matou taitai, le Ao Mamalu o Samoa ma lana Masiofo. Faamanuia i lau Kapeneta mamalu, e i ai le filemu o lau afio, ina ia faapea ona toe lelei mea uma, auā le taitaiina o so matou Malo o Samoa. Faamanuia lau afio i Ekalesia, o e o lo o faapea ona feagai ma le taulaina o lou finagalo, talafāuto i tafa o lenei lalolagi, agalelei ma tausi e lau afio lo latou ola. Faamanuia lau afio i so o se fatafaitaulaga i totonu o Samoa nei, o e o lo o filiga auā le tauasuina o le ipuvai o le ola, agalelei ma malutia lo latou ola, ia ao laveai o lau afio. Faamanuia lau afio si o matou nei atunuu. I le alofaiva e foi i lenei aso i feau ma galuega. O le ulufafo ma le ulufale, malutia lo matou ola i ou aao le Alii. Matou tatalo le Alii e nai a matou aiga i atunuu i fafo. O galulue o saili manuia, agalelei ma faamanuia lau afio ia te i latou. Le Alii e lo matou Tama. O mala faalenatura o faamai pipisi i totonu o si o matou nei atunuu, ia i ai le filemu o lau afio, puipui ma malutia i matou, i aao laveai o lau afio. Agalelei ma faamanuia lau afio le lalolagi vevesi, a o feagai ai taua, fevaevaeaiga, le maua se filemu, ae le gata i lea fesuiaiga le tau pipisi ai o le faamai, ia i ai le agalelei o lau afio lo matou Tama. O matou tatalo ia le Alii e. Faatasi ai ma tatalo le leoa o le tagata lava ia, ia faia pea i ai lou finagalo, ae aua lava so matou faatauanau. O matou tatalo le Alii e. E ala lava le suafa mamano o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, a o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, ma le mafutaga le motia e ala i lo Agaga Paia, tumau mai lea i o matou luga, luga o Samoa nei, luga o lau foafoaga ma le lalolagi atoa, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.